Zagrmelo skoro sa svih strana, tmurni oblak prekrio Srbiju. Nema Petra, nema ni Damljana, teške brige mladu majku viju. Neki ljudi u sumrak dođoše, pa starijeg Petra odvedoše, a ujutru beše zora rana, neki drugi uzeše Damljana. Ide majka od kuće do kuće, tužno pita preko celog dana, suze lije kao sunce vruće, videl neko Petra i Damljana. Neki čuli, ne smeju da kažu, da joj veće ne bi bile rane, pa joj vele otisli na stražu, Petar s jedne, Damljan s druge strane. Sazna majka tu gorku istinu, zadnji put je poljubila vrata, duša joj se u nebesa vinu, a brat osta da puca na brata. Dali dušu svome časnom krstu, al njihove ne beše sahrane, ni tela im kući ne vratiše, zbogom Petre i zbogom Damljane. To je Betula napisao za sve ove naše. Sine, digni malo samo da ne viče Božo.